Хас биирдии киһи билбэт ойууругар мунуон сөп. Баай хара тыа ото-маһа тэҥ үрдүктээх намыһахтаах буоллаҕына, икки атахтааҕы маннык балаһыанньаҕа тиэрдэр. Муммут киһи дьонун-сэргэтин суолун-ииһин сүтэрдэҕинэ ыһыытыыр-хаһыытыыр, ытыан да сөп. Уйулҕата куттанарыттан сылтаан хамсыыр диэххэ наада. Аны куттаммат буоларга бастаан уоскуйуохха наада. Аны уоскуйарбытыгар кыракый деталлары көрөбүт. Мастары, оту, маһы тутулуу эргэтин көрүнүөхтээх, туох баарый, суоҕуй. Уонна киһи тоҕо куттанар диэри. Киһи куттанара диэн дальше туох буолара биллибэт, онтон куттанар. Ол иһин мин билин тугу гынабыный диэн толкуйданан көрүөхтээх. Дальше көрдүү барабын дуу, эбэтэр манна тохтоон кэтэһэбин дуу диэн толкуйданан, уоскунан бэйэтэ тугу гынарын быһаарыннаҕына киһи куттаныыта ааһар. Кутталыттан атах балай барар. Сорох дьон этэллэринэн муммут киһи биир сири тула эргийэ сылдьыан сөп. Уйулҕата бу түгэҥҥэ улахан охсууну ылар. Биир куттал атыны маннык солбуһан иһэллэр. Холобур, бастаан ойуурга киирэммэ киһи үөннэртэн куттанар. Онтон үөнтэн холобура эмтэнэн иҥнэн тохтоон баран кумаартан куттанан бүттэҕинэ там кыыллартан куттаныан сөп. Онтон кыыллар хуохтар эбит диэн биллэҕинэ хараҥарартан куттаныан сөп. Аны уларыйан уларыйан иһэр. Аны биһи барытын биирдэ куттанан паникалаан маһырдьабыт диэн. Оннук буолбатах. Ол иһин биир-биир тохтон куттанарын өйдөөн баран бэйэтэ бэйэтин уоскутунуохтаах. Холобура, бу мин тыаҕа хон хаа дьириҥник киирэ иликпин, ол иһин эһэлэр иһин манна хуохтар улахан кыыллар иһин туох эмит кыыл кэлэр түгэннээх былаана ханна куотуон сөбүй, мас иһин үрдүөр кыахтаах туһуохту диэн ону эмиэ быһаарынан кыра-кыралаан биир-биир бэйэҥ кутталларгын уоскутунан хайан аһарынан иһиэхтээх. Уоскуйан баран хара тыаттан ыраас сиргэ тахсарга дьулуһуҥ. Бастатан туран хайа хайысхаҕа сылдьаргытын быһаарыҥ. Маныаха күн, от-мас лабаата эһиэхэ көмө буолуохтарын сөп. Онуоха соҕуруу өттүтүгэр мас лабаата хойуу, онтон хоту өттүтүгэр мас лабаата убаҕас буолар. Кымырдаҕас уйатын хоту өттүтүгэр туруорутук туттарын өйдөөҥ. Ыллык хаһан баҕарар киһини дьон-сэргэ олорор сиригэр таһаарар. Онон ыллыгы батыһа хаамыҥ, тыаһы-ууһу иһиллээҥ. Тыраахтыр бирилиирэ 4 километртэн, ыт үрэрэ 2, онтон поезд айанныыра 10 километр ыраахтан иһиллэр. Дьэдьэн малина сибирдэхтэрин ууга суурайан иһиҥ. Куттаммыт, долгуйбут туруккут уоскуйуо. Онтон муммут киһини буллахпытына хайдах сыһыаннаһабыт? Киһи киһини кытары өр кэсэпэтааны эмиэ хаалыан сөп. Онтон наһанаабар аа-дьыл чугаһыахха наада, эмискэ улаханнык эмоция таһаарбакка спокойно оҥостук, ону төһөннөн эһи спокойно булаат, оччонон кини эмиэ более үчүгдүк сыһыанаһыыта диэхнибин, үчүгдүк реакциялыыта диэхнибин. Муммат наадатыгар компаста, быһахта, испиискэтэ уктан барыҥ. Төһө кыалларынан сырдык таҥаста кэтиҥ. Тыаҕа хайа диэки бараргытын эрдэттэн дьоҥҥутугар биллэриҥ. Мунумаҥ, чугас дьоҥҥутун долгутумаҥ, аймаамаҥ.